Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Jolana. Welcome to the 2000 Core Czech Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice and review what you've learned. Okay, let's get started. First is vestibule, lobby, vestibule, vestibule, lobby. Sejdeme se v hotelovém vestibulu. Let's meet at the hotel lobby. Sejdeme se v hotelovém vestibulu. Buzení telefonem. Wake up service. Buzení telefonem. Buzení telefonem. Wake up service. Použil jsem službu buzení telefonem, abych byl vzbuzen v 6 hodin ráno. I used the wake up service to call me at 6 a.m. Použil jsem službu buzení telefonem, abych byl vzbuzen v 6 hodin ráno. Apartmá. Suite. Apartmá. Apartmá. Suite. Hotelové apartmá. Hotel suite. Hotelové apartmá. Cyklistika. Cycling. Cyklistika. Cyklistika. Cycling. Mám rád cyklistiku. I like cycling. Mám rád cyklistiku. Automobilové závody. Autoracing. Automobilové závody. Automobilové závody. Autoracing. Každou neděli se v televizi koukáme na automobilové závody. We watch autoracing on TV every Sunday. Každou neděli se v televizi koukáme na automobilové závody. Izolepa. Scotch tape. Izolepa. Izolepa. Scotch tape. Rulička izolepy. Roll of scotch tape. Rulička izolepy. Narodit se. Be born. Narodit se. Narodit se. Be born. Narodil jsem se v roce 1980. I was born in 1980. Narodil jsem se v roce 1980. Najít práci. Get a job. Najít práci. Najít práci. Get a job. Najít práci v oboru. Get a job in the sector. Najít práci v oboru. Zemřít. Die. Zemřít. Zemřít. Die. Zemřít na nemoc.
Die of an illness. Zemřít na nemoc. Tokio. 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 Město Tokio, Japonsko. City of Tokyo, Japan. Město Tokio, Japonsko. Let's review. Respond to the prompts by speaking loud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Czech, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say lobby? Vestibule. Vestibule. And how to say wake up service? Buzení telefonem. Buzení telefonem. What about suite? Apartma. Apartma. Do you remember how to say cycling? Cyklistika. Cyklistika. Let's try auto racing. Automobilové závody. Automobilové závody. What about scotch tape? Izolepa. Izolepa. Now let's see if you remember how to say be born. Narodit se. Narodit se. Another one. What about get a job? Najít práci. Najít práci. Do you remember how to say die? Zemřít. Zemřít. And finally, do you remember how to say Tokyo? Tokio. Tokio. Well done. See you next time. Naschledanou.